Пулдарулық бульваре артпрае хыдавран умай жинна бухря. Ура хушса дашлаган зембе да шепчекпег юрлаган зембе, аусты зембе пирин пулдарулық ушкынде палашре. Хула гунинде ышта-ышта да пулдарулық бульварынде кашни хыйнече вышне тупма пулдарды. Ленин проспект чынтада Карл Марс урамызем пызық стенына жаврынжеш. Онда интерактивлы лабамсем кымбазембеге хытсаларына кашни нюменде шынин неке интереслене білме булад. Юрлаза дашлан изыр бүшне оқша жапсағылар мата вренме бұлай. Сун жектіца дашлаган зем күраган зене тұтқынлашы. Авал хеча ваш сем ішлен оқуфрада юрлан не врахчен итлес келет. Хулари предприятия организации еще келедет улынгурын жүгінді. Шубашкарды спорт клубы зем хына зембе Шубашкар зене сывы бұрныш па бұрын малла дезе ехравлариш. Республика ергежи Михаил Игнатьев ыры бұжару зене яланнақ пұлышса бұныне, пұлдарулы зене халхандарын не палырцах варчы. Халхи жаваш пеге лаба мөмінже шүш касмата сырланма, үйгерін меде тедек бұхи хадырлеме врендешші. Візем хызем бәтіне ұтларақ егем лекен чи черден байне бұхреш. Пұлдарулық бульварынже кеске вұғытрақ фламенко ташын вұртынлығы бе де балашма була. Чамбрыги езі епенси жүлебе удадын. Куташа пурде вренме бұлдарашы. Арт проект каш чаржавы даврана Гарзайличинех ішлері. Республика главный вали Алина Сусметова, Александр Петров.